Halo guys, ketemu lagi di channel Sinyo Teknik. Di video kali ini saya akan memberikan tutorial atau cara membongkar laptop. Ini tipe Ideapad 110 ya guys. Nah, langsung aja kita eksekusi, ikutin terus ya videonya.
moments later. Oke guys, untuk ngomong-ngomongannya udah kita lepas semua. Nah sekarang tinggal kita pasang lagi ya guys. Nah, ikutin terus videonya sampai selesai.
guys, untuk pemasangan udah selesai, kita tinggal langsung pasang keyboardnya ya. Kita pasang keyboardnya aja. Pemasangan keyboard udah selesai, tinggal kasih baut aja dan langsung kita tes aja guys. Nah, ini untuk PC-nya udah alhamdulillah nyala. Ini kita refresh, kita coba connect. Kita cek suara dulu, bunyi enggak. Oke, bunyi. Kita coba wifi ya. Coba kita connect ini. Masukin password. Nah, ini untuk wifi nya sudah connect, alhamdulillah berjalan dengan normal. Nah, ini tinggal kita pasang bautnya aja ya guys, yang di bagian belakang, jadi biar nggak nganga kayak gini. Oke, itu aja, jangan lupa subscribe dan bunyikan loncengnya. Ini kemajuan channel ini ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.